encendemos la fogata en el juego de Sobrevive 99 noches o días. Vamos a ver qué pasa si el monstruo nos ataca porque no hay luz o se queda como Messi y se ciega. Hoy lo vamos a averiguar. Ok chicos, ahora como podrán ver me dice tienes que talar madera justamente así con el hacha para luego tomar la madera, ponérselo a la fogata y así para meter el fuego, pero no vamos a hacer eso. Es más, ¿sabe lo que yo voy a hacer con esta madera? Pues la vamos a matar. ¿Verdad que sí? Solo vamos a esperar la noche y esperar que aparezca el monstruo que nos esté viendo. Y no lo voy a saltar, esperaremos la noche porque ya saben que la noche comienza bastante rápido, bastante rapidito, va a comenzar la noche. Así que aquí vamos a estar, esperando la noche. Lo siento por el sonido que se está construyendo por allí, que solo esperaremos normal. ¿Sabes qué? Estoy alto. Mejor vamos a uno, dos. Y listo muchachos, ya está. Ahora solo vamos a esperar al ciervo, monstruo o algo así. A ver, nos tiene que estar espiando. Solo necesitamos saber en dónde. A ver, ¿dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está? Oh, ¿no tú? ¿Lo vi? ¿Dónde está? A ver, míralo ahí. Vamos a ver, nos mata porque no tenemos fogata. O sea que no se puede cegar los ojos. Ya que no tenemos fogata, no hay luz. Y normal, no hay luz. Veamos. Nos ataca el monstruo porque no hay luz porque... o se va. ¿Qué? ¿Dijo qué? Se fue. ¿Qué? ¿Cómo no tenemos fogata prendida? Y el monstruo solamente se fue. Bueno gente, ya saben lo que pasa si no prende la fogata. El monstruo no los va a atacar. Solo va a decir, ay güey, déjame que... Este tipo está muy pendejo, no lo voy a atacar desde el principio. Así que, bueno chicos,